Giurnaltante disgraziatu, vogliu cantà la disperu di lu mio amore scuntatu. Anghjula, Anghjula dea, Oh, bonghjornu Mattè! Oh, cusì raghjosa chì tù sì oghje! Bonghjornu, Don Francescu! Ùn sò micca più raghjosa chè arimani o chè dumani, eh? Oh, ùn t'inganna micca, ùn sò chè parolla d'un babbu à a so figliola. Bah, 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 bah! Di babbu, n'aghju unu solu. È ellu, pà disgrazia, hè à a guerra. Oh, ma chì cosa ci hè oghje? Ti sì ammusciata di calcosa? Ci hè calcosa chì ùn và micca? Nò, di nulla, o sgiò curà. Aghju travagliu, eh. Ùn aghju tempu di discorre cun voi. Boh, ma chì diavulu pare questa, oh? Un diavulu, eh? Eiu paru un diavulu, eh? A cunniscite a fola di Santa Manza? Nò. Ah. È chì hè sta fola? Eh bè, si dice chì Santa Manza ci stà u diavulu. Oh, mi fà micca paura, Mattè, oh, cumu era? Spiegati, eh. È chì u Signore l'hà cundannata à stà quì à mezu à i capri, pà riflette e so malfatte. È dipoi li sò cresciute davanti à l'ochji, cusì! Eiu l'aghju vistu stu diavulu! Ùn mi fà micca chattà u tappu, cumu era? Spiegati appena. Ùn sò. Ùn m'assumigliu micca à un diavulu, eiu? Oh, Mattè, t'aghju dettu, mi fà micca saltà u tappu. Cumu era stu diavulu? Pò dassi chì serete voi, eh? L'aghju vistu l'altra sera parlendu à una capra bellitoghja. Mamma, mamma, mamma! Ria! O piuttostu, Gigi, a puttana di Toulon. Mattia, Mattia. Cosa? Misericordia paterna et eterna, sì scimunita. Misericordia. Misericordia un cornu! Misericordia un cornu, hai capitu? Don Francescu, plutôt Francis le Macarena. Zittu, zittu, zittu! Dimmi ciò chì tù voli, ma zittu! Falla finita! Ciò chì voli ùn si compra micca, ma pudete fà qualcosa per mè. Ma s'è dite una parolla, fate u gestu di traversu, a dicu à tutte ste ranochje quì à l'università, chì voi sì... Aghju capitu! Zittu! Vai in fondu di ciò chì tù pensi! Bon, ùn site micca senza sapè chì sò innamurata di Ghjancarlu, u figliolu di a signora Petrunella. È quale hè chì ùn la sà? Si pare ch'ellu hà stufatu in paese. Bè, a tuntetta di Livia, ella dinò hè innamurata di Ghjancarlu. È sicuramente chì Nurina, cum'è ghjè a so amica, l'hà da aiutà. Avè u core di u so fratellu. È allora? Cumu allora? À mè, quale hè chì m'aiuta? Quale hè chì l'aiuta? Quale hè chì l'aiuta? Strega cum'ella hè, hè un diavulu da essa. Cosa dite? Ah, stavu pinsendu à altre cose. Parla, parla, à tè. Hè quì chì voi entrate in scena. Ah. Eh? Anderete cum'è raprisentante d'omu di ghjesgia à truvà a signora Dionisia. Hè ella chì piglia tutte e decisioni per a famiglia. Vi vanterete tutte e mo qualità, cusì quandu Ghjancarlu torna da u fronte, ci spuseremu. E qualità, e qualità di Mattè. Aghju assai qualità, soprattuttu quella di dì à tutte ste ranochje quì chì voi... Aghju capitu, vai, strega! Strega!